You're David Stearns. You're Steve Cohen. What the hell is up with you? You don't lose an Edwin Diaz. Now, my sources tell me folks believe he's lost a little bit of velocity off of that fastball. And the data shows that slide ain't what you used to be. I get that part. I watched him a few times this year. Even with his ERA under 2, I still saw that drop-off from the previous year, too. I got it. But you're not just paying him for what he did. He's still capable. And Devon Williams, who you brought over for 3 years and $51 million, I don't know if him, along with others, going to be able to offset the loss of Diaz. But here's the biggest reason why. The reason why is because you don't lose Diaz when you know he can end up going to the Dodgers. At some point in time, if you're the New York Mets, are you going to stop being a fair-weather stepchild? And Steve Cohen, if you're listening, my man, you're the richest owner in Major League Baseball. You're worth over $23 billion. And you're $3 million apart with Edwin Diaz compared to his offer from the Dodgers, and you can't come up from $66 to $69 million. You serious? You serious right now? You serious right now? Now, from what I'm told, I don't know whether it's 325. I don't remember whether it was 325, 335, 340. Whatever amount of money the Mets paid last year, Steve Cohen basically told Stearns and the crew, I don't want to spend more than that this year. He's paying like 110% for any contract he signs because of taxes and things of that nature. So hypothetically, somebody like an Edwin Diaz is going to cost you about $46 to $48 million if you're giving him $23 million a year. It's going to cost you more than double that. I got that part. I'm going to go back, Steve Cohen, and tell you, you worth $23 billion. $23 billion. And the Mets haven't done anything. You missed the playoffs. After that great year you had last year that was so compelling, so interesting. When you beat Milwaukee, you ultimately fell in the Dodgers, and everybody was looking forward to the Mets being something this year. You're going to go out there, you don't get Schwarber, you lose Diaz? Really? You lose your closer, a guy considered one of the top 3 closers in the game? You serious? You serious? The only person associated with the Mets organization that should feel good about what happened with losing Diaz to the Dodgers, the reigning 2-time defending World Series champion Dodgers. The only person that should feel good about that is Pete Alonso, your first baseman. Because I'm here to tell you right now, you got to keep him. I don't give a damn if he's going to lose time at first base because we ain't told somebody else is what you're going to try there. I don't care about all of that. You cannot lose Pete Alonso after losing out on Schwarber and letting Edwin Diaz walk out the door. You better not. You can't do it. You can't do it. You got to get it done. Steve Cohen. There was somebody named George Steinbrenner once upon a time. And I know you may not remember that name too well because, you know, his son is there running the team, and the Yankees ain't done a damn thing in free agency. Not a damn thing worth mentioning yet. Okay? And that pisses me off to no end, too. But that's neither here nor there because everybody knows I'm a Yankee fan. My point to you, Mr. Cohen, owner for the New York Mets. Sir, George Steinbrenner would not have allowed this to happen. See, when you come to New York and you trying to knock off the Goliath and you go out and you get somebody like Juan Soto, who's a gem for you, that ain't enough. Because this is baseball and one man can't win it for you. You got to have a team. And Juan Soto left New York to come for you because he thought yours was going to be the culture of winning. That's what he thought.
Now, we could sit up there and say, hey, you making astute decisions. You're not trying to spend this money. And if you're going to spend this money, you want people to produce. I got that part. George Steinbrenner was that way too. But you know what he did? He mandated that guys step up and produce or else. Your or else is what we're missing here. Because what we're hearing is about money from a $23 billion man who's probably going to be building casinos in Queens, New York around Citi Field and stuff like that. Going to try to establish your own version of LA Live or something like that around Citi Fields in Queens. And props to you. That'll be great for the local economy. I support you, Mr. Cohen. I really do. But you cannot, and I'm not talking about just a player, you cannot be losing people to teams that are going to be standing in your way. You cannot do that. You can't. Especially when no matter what level of success you have, every single season, the Yankees always appear to be better. You get to a divisional playoff series, they get to the ALCS. You get to the ALCS, or you get to the NLCS rather, they get to the World Series. Even when they lose, they still are playing longer than you play. You got to change that, Mr. Cohen. You got to change that. You too, Mr. Stearns. And by the way, that's a big time name you're carrying. I know it's yours. Your mama gave it to you. But there was another person in New York City named Commissioner David Stern, God rest his soul, for the NBA, who could be tyrannical with his own tendencies. But by God, was he a winner. And what he did to build the NBA and the role that he played. You can't have a name like that and just be fading into the twilight. You gotta win too. ニューヨークで一人の男がブチ切れていました。マイクの前で何度も叫ぶんです。お前ら本気か。エドウィン・ディアスをドジャースにかくられていいわけねえだろ。スティーブ、公園、総資産に130億ドル。MLB で一番金を持っているオーナーがいる球団。ニューヨーク、メッツ。そのメッツが世界トップクラスのクローザー。エドウィン・ディアスとの再契約でたった300万ドル。ケチった。ドジャースは3年6900万ドル。メッツの提示は3年6600万ドル。差額はほんの300万。でも、その300万をケチった結果、ディアスは背中に LSANGLs の文字が入ったユニフォームを選んだ。怒り狂うコメンテーターは何度も同じことを繰り返します。おい、スティーブ・コーエン。お前は230億ドル持ってるんだぞ。それでたった300万が出せないって本気で言ってんのか。しかも、ディアスの行き先はどこだ。よりによって、2年連続ワールドシリーズチャンピオン、ロサンゼルスドジャースだぞ。ニューヨークのスタジオで、メッツを愛してきた人たちが、口を揃えて嘆きます。金がないならまだわかる。でも、金はある。あとは覚悟の問題だ。でも、公園はこう言っているというのです。これ以上の贅沢税は払いたくない。去年と同じくらいの総年俸のラインは超えたくない。夢よりも、税金、勝利よりも、帳簿。ニューヨークのファンから見れば、耐え難い裏切りに移ります。その一方で、私たち日本のドジャースファンからすると、ありがとう、メッツ、そう言いたくなるような、信じられないご褒美が目の前に落ちてきたわけです。想像してみてください。8回、9回、ドジャーススタジアムのライトスタンドから、あのトランペットのイントロが鳴り響く。そのマウンドには知っていくのは、メッツの青ではなく、ドジャースブルーに身を包んだエドウィン・ディアス。その前のイニングまで、マウンドには山本由伸。打線の真ん中には大谷翔平。日回山本。8回、大谷の一発でリード。9回ディアスがとどめ。もはや、ゲームセットの型まで見えるじゃないですか。でも、ニューヨーク側から見える景色は、全く違います。あのコメンテーターは、こう怒鳴ります。お前はニューヨーク、メッツなんだぞ。いつまでヤンキースのママ子、でいるつもりだ。ジョージ・スタインブレナーは、絶対にこんなことはしなかった。自分のスターを、直接のライバルにくれてやるような真似は、絶対にだ。メッツは、ようやくファンに希望を見せ始めたばかりでした。フランチャイズスター、ピート・アロンソ、トレードで連れてきたスーパースター、フアン、ソト、そして、試合の最後を締める最強のトランペット、エドウィン・ディアス、外まで口説いておいて、ここは商社の文化だって言っておいて、その裏でクローザーを逃がすのか。そんなの、話が違うだろう。ニューヨークの人たちにとって、ドジャースは今やはるか西の強豪チームではありません。自分たちの夢を
金と覚悟でさらっていくラスボスです。そして、そのラスボスのど真ん中にいるのは、日本人です。翔平、大谷、山本由伸、ディアスをドジャースに行かせちゃダメだ。奴らはもう十分強いだろ。ニューヨークのスタジオで飛び交う奴らという言葉。それは、大谷と山本のいるチームが、メジャー全体からどれだけ恐れられているかを、そのまま映し出しています。面白いのは、このコメンテーターが、最後にこう言っていたことです。メッツ関係者で、このディアス流出をポジティブに捉えられる人間が、一人だけいるとしたら、それはピート・アロンソだけだ。なぜか、ディアスを逃したことで、絶対にアロンソだけは打ってはいけない、というプレッシャーが、メッツフロントにのしかかったからです。シュワーバーも逃した。ディアスもドジャースに行った。ここでアロンソまで打ったら、ニューヨークの街は、本当に爆発してしまう。だから、彼だけは笑っていい。そんな、半分ジョークのようで、半分本気のメッセージでした。でも、ここから先の物語は、ロサンゼルスと日本が主役です。ニューヨークのスタジオで、お前は本気か、230億ドル持ってて300万ケチるな、と怒鳴り散らしているその裏で、ロサンゼルスでは、静かにこうつぶやかれています。ようこそ、ディアス、勝ちたいなら、ドジャースへ。大谷がいる。山本がいる。そこに、ゲームの最後をロックするクローザーが加わる。今、アメリカ中のオーナーたちが、心のどこかでこうビビっています。このままじゃ、ドジャースの時代が、もっと長く続いてしまうんじゃないか。スクリーンの前の基本のファンとして、正直な気持ちを言ってしまいましょう。メッツファンには悪いけど、最高のクローザーが、最高のスター軍団に吸い寄せられていく光景。それは、大谷の時代、山本の時代、ドジャース王朝の第三章の始まりを告げる、最高にエモいシーンです。ニューヨークの怒号、You serious right now? という叫び声。その全部が、こう聞こえてきませんか？お願いだから、もうこれ以上、ドジャースを強くしないでくれ。でも、もう遅い。波は、完全にロサンゼルスに傾いた。そしてその青い波の先頭には、サムライブルーの血を引いた男たちが立っている。ドジャース vs 残りに19球団という時代が、本当に始まろうとしています。